Wow. Amazing. It's time for women. Woman. It's time for women to do a great job. Not just for women in Australia, but in our country as well. ស្ដាប់ទៅបានអាណិតប្រុសប្រុសមែនទេសឹងមកសាលាហូបមើលទៅមិនសូវឃើញប្រុសសោះតែមានប៉ុណ្ណោះក្រោយក្រោយអឺប្រវត្តិបើនិយាយពីការធ្វើកិច្ចការងារប្រវត្តិខ្មែរយើងបើនិយាយពីប្រាជ្ញាឧបាយក្នុងការធ្វើការប្រណាំងប្រជែងគ្នាដូចជាមិនដែលលើថាប្រវត្តិឈ្នះស្រីផងដោយរឿងភ្នំប្រុសភ្នំស្រីអីនោះណាមែនទេញាតិនោះដឹងហ៎រឿងភ្នំប្រុសភ្នំស្រីហ្នឹងហើយអបាយវិធីសាស្ត្រចាញ់នឹងនិយាយទៅស្ត្រីមានរឿងល្អច្រើនហើយបើនិយាយពីផ្នែកសុខភាពវិញស្ថិតិស្ត្រីអាយុវែងជាងបុរសអង្គការសុខភាពពិភពលោកគេស្ថិតិឲ្យផ្ទុផ្ទាត់អាយុបរោះនិងស្ត្រីពីកើតរហូតដល់40ស្ថិតិប្រុសច្រើនជាងស្រីក្នុងអាមេរិកហើយពីអាយុ40រហូតដល់ស្លាប់រៀងខ្លួននឹងស្ត្រីច្រើនជាងបរោះអញ្ចឹងមានន័យថាគិតជាមធ្យមភាគប្រុសអាយុខ្លីជាងស្រី5ឆ្នាំហ្នឹងប៉ុន្តែមូលហេតុដែលនាំអាយុខ្លីមានច្រើនរឿងណាប៉ិនបាញ់និយាយហ្នឹងណាហ្នឹងហើយលើនេះខ្ញុំគណៈអាត្មាសូមឱកាសពីព្រះអង្គគ្រូគ្រប់ព្រះអង្គដើម្បីចូលរួមអបអរសាទរចំពោះកិច្ចការងារដែលក្រុមវាវបាននាំគ្នាធ្វើបើទៅទៅបាន9នាក់ហ្នឹងណាហ្នឹងហើយហើយនឹងពង្រីកតតទៀតជាការពិតណាស់សហគមន៍ដែលបង្កើតឡើងសពថ្ងៃគួរតែស្ត្រីជាអ្នកចេញមុខរាល់ថ្ងៃហ្នឹងពីព្រោះនៅស្រុកយើងបើនិយាយស្រុកយើងបរោះគាត់ស្វឹងអស់ទៅហើយភ័យច្រើននោះគេថាចុះវិធីចឹងចឹងមិនក៏ឃើញតែស្រីស្រីប្រុសប្រុសទៅណាប្រុសគាត់យកក្រេឌីតគាត់ថាចាំផ្ទះឲ្យប្រពន្ធមកបន្ទាបពិតកន្លែងជួបជុំរបស់ប្រុសមានកន្លែងរបស់គាត់មែនទេហើយថ្មីចេះតែសម័យឃើញថាស្ត្រីមិនមែនត្រឹមតែត្រូវធ្វើការកប៉ិកកប៉ុកសម្រាប់ក្រុមគ្រួសារឬក៏សហគមន៍តូចតូចទេសំបីតែដល់ថ្នាក់ជាតិរហូតដល់ថ្នាក់ប្រទេសជាតិហ្នឹងក៏គួរតែជាពេលវេលាដល់ពេលស្ត្រីដូចស្រុកខ្មែរយើងថ្មមើលតាមប្រវត្តិសាស្ត្របុរសដែលអាចដឹកនាំខ្លាំងបានក៏ដោយសារមានស្ត្រីតាំងពីសម័យព្រះបាទជ័យវរ្ម័នទី7មានព្រះនាងអីឥន្ទ្រទេវីមើលនៅប្រធានាធិបតីបារាំងគាត់ប្រកាសអញ្ចឹងថាគាត់បានជោគជ័យនឹងដោយសារតែនៅណាគេដឹងហ៎អ្នកឧបត្ថម្ភធំរបស់គាត់
ประปุ่นกว่าจังมันเก่งใจถ้าบารอคลาหันไตเมนสตรีนอปิกร้อยนั่งอัดตะปุ่ทำไมนี่เต้ไปปลัวทำไมเกิดท่าบ้านในใจปีตุ่มเนี่ยตุ่มดวงสังกุมได้ทำไมเกิดเลยเมื่อเคยท่าสตรีไอเมนตุ่มเนี่ยตุ่มดวงละอตำเนี่ยตำนองระเวียงสตรีนังสตรีก็ล้อไอ้เบอร์ตำเนี่ยตำนองมวยเพราะรึแต่ฉับเต่าติดเมนนะเมนตำเนี่ยตำนองขนมเรื่องอ่ะเคราะห์ไอ้เต๋จะนำเมื่อเปลี่ยเปลี่ยนเรื่องเพราะตื่นยิ้มสมฉับสมไอ้นั่งเพราะตัวเงยอัดเงยจบใจว่าทาเอาปุ่นตัวเงยชับโอเคสาวตำมัดปีมัดไว้ตราเอาปอกเห็นไหมจึงสตรีกัดเจตุนกัดเจดักบ่รอจึงการตัวตรองเมียนเนี่ยฉันทุกการเงี้ยตำเนี่ยตำโดนนะอัศวบาลนี่ปูไงนี่เลิกสตรีแต่ยังปูสตรีสตรีมันปูจีการเงี้ยหรอบอสสตรีเนี่ยนั่งมันเลิกไอ้หัวกาเปิดเป็นจังแมนบนยี่ปีโลกดาวตัวน่ากับดาวไอ้แต่เมียนเย็นโยมสตรีสตรีดาวตามกู้ทำเหมือนเจ๊ออดยังฮันด้วยมั้งแมนเนี่ยให้บังครูพลิตาตัดตัวมือตาสดหยับสูงสุดเตี๋ยวไปจุ่ติดนั่งไอ้ทำไมเคยจังแม่นท่าใบยื่นในยีปีกาบงการสมาชิกขนมกาโจรวมใส่มวยขนมสังคมยื่นจีบีแซ่เปียบอลหนึ่งสังคมวัดอะไรมาเราทั้งไงสมาชิกได้โจรวมได้ฉันคือสตรีแม่นะเนี่ยโยมมันแม่นแต่ตอนนั้นไอ้ตอนน่าก็ได้เรียนโทก็ใส่เตียนซาซัลใส่เตียนบนกาจุยในน้อใส่เตียนเราโปรเมนในอ่างเราจงเพิ่มใส่เตียนอ๋อเลียงจานอ๋อไกลคลังก็อ๋อนั่งไงจังเมียนในทาใบยังเมื่อตะครุงสังคมรอทางไงยังเคยทาสมาสเพียบจีสมาจิกในกาโจรวมขนมปิธีเอาไว้มวยจีพิแซคือในขนมปิธีบนเนียนนี้ยังเคยทาสตรีชราให้เมียนในมนุษย์ได้โจรวมเมียนในขนมปิธีบนไอ้ก็เมียนได้ปัญญาไว้เดินเอาคว้าคือคว้ากาจองครองนกกลมหลังได้เมียนนั้งเอาสำหรับบ้านตื้อเชื่อโกดังเอาไว้มุ้ยดอลล์อภาษาสำหรับสหกุมสำหรับครูซาสำหรับปฏิจจิตบ่อยยืงเปียดบ่อยยืงกับไรหน้าก็บ่อยยืงเลยหนึ่งนี่หนึ่งน้อยสุดแต่บ่อยยืงต่างอ่ะเฮ้บ่เมนเทนตึตามสันทึกในกาធ្វើบนពិធីบนផ្សេងផ្សេងនៅស្រុកក្រៅក៏ដោយក្នុងស្រុកក៏ដោយប្រសិនបើយើងវិលទៅរអត្តន័យដើមរបស់បនវិញយើងនឹងตัวตัวดาวพอลขนมปัจจุบันนั้นมันจำบัดเกิดอยู่เองโดยประสามาสัมปุตปองตราธาเนี่ยเถื่อบนนั้นตายแต่เตรียมอริยเรศขนมโลกถึงปีอิทธะโมตเตเปจะโมตเตเนี่ยเ
thuộc bồn tục hơi nâng cả tạ bồn nhớ nè thuộc bồn tục hơi tay tới trey o rì rì bàn sẽ đầy sốc khăn nông lốt tiếng vì lột từng bí nâng lột ấy lột ní cứ chỉ vết ba chốc bọn lột đợt tí nâng bần tóp bí sạp từ nông tay trey o nâng nông lốt tiếng vì vấn đề tam đặc trưng cả nhà tham sân kết khởi sầm rập nè đài mình bàn yul mì kia bỏ phục put để cọt phượt bòn đài nút phía trán cọt chọn bàn xích đầy sốc từ khung lục hàng một kề có bàn tay phích xích đầy sốc để tới sân xong được khung lục nỉ mẹ nè phía trán chẳng mẹ nè ưu tiên hò miền phật đây mình lọ đào từ bát na mục phẩm bát na tham ích cả triệt na na cùng oai miên bát đầy đôi tập bảy nằng đôi chi mình bán ruột vị thị sa ruột tầm nọ sải đầm bay thạch tá ruột vị thị ná đầm bay ruột chi sóc chi mũi cọt nằng mền này phía tràn chân mền này hãy pua để dân sắp coi chân này cả triệt na ná cùng ói scroll bịa thả cỏ nâng bịa thả clean hay chuyện nâng cỏ cỏ cho mền đấy đại lư chăng ấy đại lư ta mà cả nát môn này mà cả nát cỏ mà tùm thay mày phụ bị miền nình chăng ôi thằng cả chuyện nà nà xong rồi rồi bố rồi bài mền đấy lư chăng ấy pô phê chán lư chăng ấy là ngày xong rồi sợ bố sợ bài đó ta lư chiếc cầu miền bàn chân tứ tăng xong hộp hèn tì ưu tì hò thà trâu thơ bởi hía anh thơ tần nà bàn bòn trờn xong mẹ bà chiếc cầu chân hình thơ phló rê kênh quầy lơ chân thơ thơ bố bàn khu chương kì bên phlịch thà thơ bố trâu thơ ngay ớt kết anh ấy bà chiếc kết thần đâu trâu thơ ngay với cả đá ướt đời chân tư còn là thơ bốn nó có chênh như thế này đài. Nhìn nhóm đài lưu bà tiết nè thơ bà hề chênh như thế này dù là anh bốn cháu nế đài thơ lọc lưu á nâng à dù là mục kì và thà thơ là bọn chân tư đã chứ mua nó à khẳng cỏi không biết nà chôn thì cứ dù là mục ói vù mục đã chứ mua thơ cái khơi nồng mục ạ thấy nhé đi vọt mà ấy lập bọn hơi ta bị mục à bị khỏi ói thôi ủa ắt mua đặng mục á, chăng bồn nắng mua thay chỉ bồn bò để sợi đấy nhìn nhầm thà mà bồn trắng á, bò để sợi đấy, bồn mền tên đấy, này này, bồn và lấy thà bồn nhẹ nắng phải thà bình, bình nhá chặt nắng ắt khoác hà đấy bàn phở bồn cào đôi dương miên là rom tha dương ru nâu sọc nè được bằng dây mấy nhát nè dương miên siva cam là o pi pe sala rien sẽ dương miên tăng o đại loạt bắt đầu lao chẳng miên đi thế dương ắt khoa ấy vậy không nằng miên là rom tha full miên là rom tha bình hãy còn nực hơi nẹt đợt tây để khoa khá đấy trong rum lệ à bình nâng oi kì bón miên đây chẳng miên đây chẳng bón mình nói là ớt khóa hề vì tôi là mình ở rộng thả chạy mình ở rộng thả bình mình ở rộng thả ớt khóa rồi thái còn mình bấm nón chạy rộng lệch ở nhà đó đó tì chẳng chung phố mà nốt đầy mình ở rộng thả bình nó có nông chật để ớt khóa hãy có chạy rộng lệch nếu sự cái sốc tự đo nhà đó tì số thanh nè đại pin nè men trâu cà ai mà quên nhé nè pin nhé nè đại nấu không chặt men là rom thả pin nhé men trong ban ai mà quên nhé no tại bờ sân chỉ còn là men chặt thả trong ban ai mà quên khoa nè khoa bạn hãy u đặt thuốc bona khen nhom
nó khóa hột. Lấy chân dây phía rương này nhận nhóm vô làm tịch. Bế để nhận nhóm vô áp tần này này bịa bôn đề miên này thả bình nhá. Vô lỗi chỗ ba đo dập hiệu vẹn bảo vế á. Nhận nhóm thuốc bôn ấy cái lệnh vật thân này. Lên mỏng. Miên là ai. Ai nó mình chùm bố tới trọp xâm bát đề. Chùm này đẳng. Ca áp hay ai. Ca áp sọc sai mê ta đoàn nẹ đó. Chắc mà nốt đầy mình mấy ta sai từ kê bán với tôi thì chặt đắng bình. Bình đầy phiếp sốc sông ngọc. Bình đòi mấy ta thua. Bình đầy ca ạ nụ cru. Bình đầy thô lọ lọ. Đầy chân tứ. Còn mình bóng nóm sai nơi sẽ đầy sốc đầy khuôn ai mình nâng ạ. Đoàn nhạc đó. Tì. Chắc bởi vì bình không nâng hai vô sẽ mà đã tiệt. Ọt. Bịa pinh nè. Nẹ cro có ai pinh bán. Nẹ miên có ai pinh bán. Tại bần này dây bị khóa. Bởi khóa mến tụ bố này đang tụ lô phẹ. Nẹ cro có ai khóa. Nẹ miên mà hà sẽ thấy có ai khóa. Nhưng nhóm đại khơi mà hà sẽ thấy cro ấy. Nẹ miên ạch cỏ. Rụt tu cỏ. Bất bà cót. Mình mê đã vây để dân vô tung kháng cỏ gây. Cứ phâu chật. Mẹ nế. Dân bán miên bà rõ mà nẹ. Nâu bê l đai bỏ ấn bằng riêng ẩm bí ca thơ tiền. Cót ta ôn bà bỏ ấn thà. Bò bất bỏ ấn đã chìm rãn. Nhưng bỏ ấn cỏ nè. Mình ai ai tiền bàn tề. Cô cỏ mên. Cô đào xong kê nông. Lâu đó nè xong tiền nông. Cô tha mình ai. Thôi ai ai bàn tề cỏ cỏ nè. Bán bỏ ông tha. Mình nêl bỏ rõ. Mình nêl miền nốc. Nè mình cỏ tề. Cỏ tề ở vây để nè miền nè ọt đằng. Nè miền phần này. Còn tập rao phân này có chứ mô thả ai đã xâm lăng nẹ đợt tây đôi mê ta thỏa. Chứ bố xâm lăng đó xử lọt chàng. Còn đợt về vì thi xa đầy dương xâm lăng nắng đôi chất rộp án. Có chứ mô thả ai nữ phiếp rị đấy đó nẹ đó. Tê. Nẹ miên thì chị, nẹ miên mọt ách nè dây prap kê bàn. Đó hỏi tớ xung bê tớ kìm vinh phá lâu chung ôl phá lâu prap kê. Có chứ mô thả ai đây. Nẹ miên cùng làng cài. Ốt miên lôi cạc. Nẹ chui kê đôi cùng làng cài. Nẹ miên tự chật là ồ. Sọp sai nó chật là ồ. Nóng tự đo nẹ đó. Tì. See you are not poor. Ốt cỏ sọ. Đại cỏ bớt bật cót. Cứ cỏ chật bồn. Chẳng bằng kỳ lực ở rương thì tiền mùi. Bà rõ mà nẹ nâng quạt. Chỉ nẹ rụt là mọ. Chẳng quạt bánh hà ôi. Bánh hà nà mùi khóa lôi cạ. Nà mùi bà buôn chư. Chẳng tâu bà bạ. Hay nâng nâng. Cả đà lâu nâng cực miên. Cả lại nẹ ta mùi xì mà bòn. Bòn. Bòn hay bón đôi khí nè đấy. Bòn hay nâng bón đôi khí nè đấy. Dương hỏi ngay về trường lòm bịa bón hay nâng bồn nâng ạ. Tam bứt tụ bón xót tha tụ bồn. Bón. Mình đi thầm mẹ bón. Bón ọt khoai. Bón ọt sông mẹ. Bón bình. Cục. Miên ả rõm thà cục. Miên ả rõm thà bình. Tại bón miên ả rõm thà khoai. Mẹ nế. Anh nhận nhung châu chật phở nà vì nâng bón hay nâng bòn. Châu chật phở nà. Sáng xa từng pi.
đồng bông lái cọt cất thật cọt năng việc cà tục nè ấy ban chu bỏ ra mà nè để cọt vô đăng thà cùng vô thà nè để cà tục năng miền tại mình nè ai chẳng nè chi lan chi mô tô rồi có miền dân chùm nè đó là ổ nó có cà tục đại cọt chưa ô kì miền lan tận đâu bị nà chè cà tục ấy cọt chưa chẳng á đôi tham vi môn nhá tham tha nẹp miên tẹt bướm che cả tục ấy nẹp miên tẹt mỏi em che cả tục cật chẳng bị khmer nhá nè nhưng mà che cật nó sân ở miên làn mũi ấy đang miên à rong mạch thế miên mô tổ mũi ấy là hô đỏ miên phổ phun mũi ấy che cật đó à đang bị khmer máu và sân bao và sân bao là hột alo phẹn nắng vì ao dân tây o chỉ muốn năng áp sân ba đề ca phật na năng là hột đọc bài bàn máu ba việt đang thầm mấy này đọc bài bỏ ra năng prap tháp ba này anh chọn đăng tha ta niệm miên che ca tục ở ớt này anh từ nấu cái bài này ta năng hay sẽ đập mờ đầu chắc là cái lấy nẹt ta cái lấy nẹt ta cái lấy cây một bòn nữa linh vật thiên cơm hôn của miền nâng ả chi bò co luộc nông xa của miền biệt miệp chứ đây co tấu của miền tớ đó là bà nhà ơi xong cùng ôi chùm nuôi nhông nông việc bàn khrap nè hay nẹ phư tầm này thông thông nó xong cùng ôi à nẹ cu bà chê nhông việc chứ nẹ khá nhông ôi xò xong chê xong cho xong chê xong cho đó có đáp kê xong chán bếch có xúc chúc bón cọt men phi liên thạc cọt hình kế nó ắt lơ cái này vì muốn để cọt phẩm bạn nó cọt cực thạc cọt nó việc phẩm bạn nè vẫn đầu khơi tiếng nẹt cro tiếng nẹt men tự bón tớ cọt đằng than nẹt khoác men tự cọt nè nẹt chỉ lán có khoác đây cái nhé nếu pe đại khoác hình chăng ạ chưa tu sốc ở đứa coi chưa tu tục nhận nhầm đến nhà sốt mấy tha toàn là hạt cái giáo sắp vật tục kháng chỉ nè tệ nhé cá ở tư này toàn là há mua tha nè ở sẽ cái đấy tục tiếng buồn hay từng ô cái nè thưa bốn chân anh ta chọn ở ô tục vấn thiệt bất tâm mình vô cứ thưa bốn bộ mô tục mà khơi ta chọn bộ mô tục từ đó thưa bốn thấy sống mẹ xong cho xong cho ọt bàn đôi chất vọt đang ọt bà cải anh tụ vọt xí nhé cái lỗ bòn đâu việc bàn chẳng hãy bàn chỉ là bây thật bà vọt ní bà cải bà vọt nụ bà cải hay bà ta mùi hay ta chạy bà hay khóc nìa tớ mẹ nế bà bốt mẹn mẹn mùi hay cần là thơ rụp tầm năng vì bà thọp xem xem nìa tớ tu ong tầm mùi nâng nâng chẳng vấn đề tham ăn này dây nấy nè mình men ao nhận nhôm chụp vật nè đây ở vô sân nó phải để nhận nhôm vô men tên chừng cái nó khơi vật nè vì muốn nó feel thà ở đằng ấy men đôi tham họ ngay mi ở rom thà peso muốn mi ở rom khăm khăm vậy vì muốn trong ban che thua cho nó trong ban sốt thô vén đầm bay ở kia xa xa thổ bạc cài trong ban trắng á mình muốn đó sốt thô ấy cái đùa lo đâu tại ai nhớ hổ phường trùng mà lôi mà mình muốn trong trắng à lâu đấy ôi ta sốt muốn mẹ nó thật mà kê mà hai ơi tập về sốt một đôi mấy à mà dây mùi lô về chọc mấy nhá bọn guru phật lý hiệp sốt muốn mà chọn lại rồi ta cùng lại không mà kì lô mèo nó không mà được mà đấy mau bị ấy khi lô sốt tần tích ấy. Mình về nhà má chưa chật khay khay dân sốt muốn rồi ấy tu thêm cả la mong tự còn nhiều như bọn vô lai men này đạp bàn ấy ở đây à? Thô sốt môn nó đạp vô lấy ban ở đăng thả mạch nữa tìm mùi sốt căn tờ vến khát bèl nghe nế
khát bê bì lìa ọt dùl tí bì đè à cọ chiêng ọt dùl cứ trăng để thay nhận nhóm dùl cho lòng thà lộ sốt nóng aoi xì cái đầy sọc anh nóng chừng rai mình tên chừng rai đúng không rồi sọc ấy ná lộn nẹ sốt nóng hồ sọc khơi mà nó bạn ấy aoi anh nóng dây mến á hay xông bây giờ sốt thôi chẳng này bạn nè à, vì tôi chưa tổng lọp ấy mình chồng ở mặt ấy tê bạn là xong bây tập bên nhận nhôm và kên ấy mà mà sốt tê à tật lạt thì anh tính nữa ôi tật sốt đo cả lại ấy nè tiếng lại tiếng bò rò tiếng sợi dây nô chô bàn nô bị dòi bàn nô sẽ đây sọc chô cầm oi miền rộng ôi tật đạp chô cầm oi miền rộng nắng trời vì pru thiệt bất bộ bộ tra tha và lại chân là mình tiếng rù bằng rù kẹ nực thang và phèng của nàng phong tha rù nâng á trộm trộm hơi và crom kia hơi hai vị trí tí và chôm cho này rồi chị thòm mà chị nâng chẳng hệ ấy nhà ôi bố về phải chăng thòm mà chị nâng vì ớt bất tể hay nhận nhóm cần ôi bố cho ôi cần ớt chư cho cái đó tầm vẹn ngày môn khinh khinh về phải chăng vì ca bất đấy khinh khinh khó khăn nè vì môn ôi chết thô sốt chán cứ bường mỏng và lâu sốt thô chán có mà kê bà sốt prai thô khlác nhận nhóm vô đôi dịp bà hù tể vi ấy sốt prai tư dân sạp bàn đó nè anh em sau ấy cứ thả ở nhận nhóm sạp sạch đầy prai bà nâng nâu sọc cao dương nâng đôi ở sau ấy thì mà nâu sọc mai dương nhập á nhận nhóm để vô cho lòng mên tên ưu tiếp đôi bê sốt muốn vì muốn cái đạn tập ca ấy tức rư gọp ca ở à lớn cái đạp lè miền hay đạp lại miên nó nông này ấy à miên hình miên nó vừa giờ điên khnì ơi bài tàu về miên bấm plan từng pi mũi bấm plan là so sả thôi ơi chỉ lắm mà nu sẽ xây cái xây tam facebook ấy cả đây miên từng miên nó chỉ lắm này là hột miên xây miên xây này nè nè miên hay từng miên miên với trên niêm sót à nông lại miên nè nè miên ấy ai chỉ cây gia sáp của bạn này được tôi chỉ quân niêm của bạn được nè miên này chứ nè được còn miên đi miên nữa nó chỉ cây gia sáp miên đi miên nô mà ông lấy là have I have something chẳng tàu ai được có mà nâng biệt thả rich nè miên hay đồng miên play chơi mà giang mà xí ra đúng mà body poke ta khóc nét đạch ờ chừng rai tí pí cứ ả vô khó nâng chừng rai tí mũi khôi ở xó xá chừng rai tí pí khôi tịch thệ mẹ cha tịch thệ ờ hay lột bài tớ lột chung cá khăn đá cục chọc như vậy chẳng đó khơi nà xa xa cho cục đạ chẳng đó hay lột sợi lên chẳng đó đồ dù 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 tớ đạ lột đọc lại bòm tiện đang còn nước thàm mấy chì nâng hãy đặt trâu cái bao tao mà bóng nó cứ tầm mấy anh cứ man mà man dây lên thế đặt thường play bóng là muốn mà bật đặt thủ rến bạn là o play khai khôi o nhận nhom khôi lùm o thô bọn ông o à lâu mấy cơ mấy cho tôi phải chụp bộ con mà này bơ mình dồn ấy mà lâu sợ bài chất à mà chăn bài này dồn thô đấy mà từ bữa riêng nấu stone ấy chứ nhận nhôm cọt vô tới mà em đã sốt thô sốt đấy đó ngày mua mà sốt ấy cọt nhẹ nghe lúc lúc sốt thô này nè vụ cọt lên trong bàn ấy bây giờ ấy mà nó chật bon chẳng áo ở trong bàn ấy à nó chật bon mềm tên này ai ta ơi nó khoác mềm chật ạc rõ mà vì cọt vô cho lòng thập bon nó chỉ đương xây mà vinh nè ôn xây để miền bành hà nó xịt đi chụp mà ngày muốn miền màu ấy đường dùng đã tham mèo miền dùng mùi tham mèo đường mùi tham mèo đấy nè dùng mùi kia cọt đi nè cọt chui bỏ ra mà nè chỉ xong xa ấy chăng mà mình dây chui tục một ngoài cọt ai ru nâu chỉ mùi kia đôi đây bỏ buồn lắm mà cho nam thay nó xịt đi dương này ai nơi ta tha ọt bọt ọt ấy bên là từ sốc kia lộp ta đăng bỏ buồn hàng pro nữa nè đòi nít đăng đạp tham gia mà máu mình chặt đấy cứ trong xua thả vài ngày muốn hoàn giấy đại đường nằng
กดทเวบนกรุบยางเนี่ยทำไมจังยิ่งถ้าทเวบนนั่นไม่ก็การตกนั่งไงทำเอาไปยังอัดทเวอัดเต้าทเวเหมือนเมนจิเละกันนะบนเมนเตนทเวมันทเวบนตามปปุตปเรียนเมนเตนทเวตามคณีหรือก็ทเวตามอมนัยเกะแหละให้ยังยุลฐานนั่งบนก็ทำไม่กดเลิกตุบัดมาประโยชน์ไม่กดนู่นแต่การตกให้กดทางวายกดเพื่อตลอดยังไงกดเพื่อแต่บนบนวัดนะก็เต้าได้เอาแต่ห้าวให้แต่เต้าให้กดบวงสรวงกดดดทุกกดเมนอุตุบนเอาแต่จะโดนจิตตากดเออุตุบนเอาจะโดนจิตตาโปรนังติดสมเอาจะโดนจิตตานั่งชูตุ่มร้องจัดกดนั่งกับมอยโคยไปปนบนอัดช่วยซะอืมไปต่อจะจังอ่ะนั่งบะมูจุกรมว้าวไว้ก่อนบ่าวมันนั่งจังบ่าวធ្វើบนនៅក្នុងលក្ខណៈនឹងតែគាត់យល់ពាក្យថាធ្វើល្អបានល្អហ្នឹងគាត់យល់ហ៎យល់ពាក្យហ្នឹងហ៎នៅពេលដែលគាត់យល់រឿងផ្សេងមកនិយាយហើយគាត់យល់មកប្រៀបជាមួយនឹងធ្វើល្អបានល្អហ្នឹងថាហ្នឹងអត់ត្រូវធាតពិតក៏អត់យល់ពាក្យហ្នឹងឥឡូវញាតិញោមថាមើលធ្វើល្អបានល្អអត់ថាមើលធ្វើល្អបានល្អអត់នៅណាថាបានណាថាអត់កុំតន់អត់ថាអត់ច្បាស់អត់ច្បាស់មើលធ្វើល្អបានល្អអត់អេក្រែងអ្នកខ្លះធ្វើល្អអត់បានល្អហ៎មែនមានមានដែរចឹងហ៎ធ្វើល្អមានបានល្អអត chứ thưa à cọ miền ban à cọ ớt bây giờ nâng dây nó không sừng cung dữ ấy nát mà kết tham mình sâu vô mà này để chẳng ấy ban cọ riệp rọp đường xén đọt thưa conclusion cọ vô bây nâng vô mòn dây việc khó tự đau cái này à lỡ ưu ti hò dân chui mình đâu mình nè nâng phơi lò ấy phơi lò ấy ថ្ងៃក្រោយមកមនុស្សនឹងក្បត់យើងតើដំណើរជីវិតយើងបែបហ្នឹងឈ្មោះថាធ្វើល្អបានល្អហ៎មនុស្សហ្នឹងក្បត់យើងអកតញ្ញូមកធ្វើបាបយើងវិញយើងជួយគាត់ជាអំពើល្អប៉ុន្តែក្រោយមកគាត់ខ្លាចជាអកតញ្ញូមិនត្រឹមតែមិនដឹងគុណទេធ្វើបាបយើងទៀតតើអំពើល្អរបស់យើងហ្នឹងបានល្អហ៎ហ្នឹងហ៎គិតតិចមើលគិតតិចគិតទេតើការធ្វើល្អរបស់យើងនឹងបានល្អអត់ញាតិញោមខ្លះអត់ហ៊ានឆ្លើយល្អខណៈពេលដែលយើងធ្វើល្អនឹងចិត្តល្អអត់អាចិត្តល្អដែលកើតក្នុងចិត្តនឹងឯងឈ្មោះថាបានល្អស៊ីវាមានអាក្រក់ស្អីវាចុះដល់ពេលគេក្បត់គេអកតញ្ញូគេអត់សងគុណយើងទៅណាអាក្រក់គេតាអ្នកអាក្រក់នោះមិនមែនយើងណាទៅអាក្រក់ជាមួយប៉ុន្តែយើងនិយាយថាធ្វើល្អបានល្អយើងគ្រាន់និយាយមួយជាកម្មមួយជាផលប៉ុន្តែពិតពាក្យថាធ្វើល្អបានល្អហ្នឹងគឺនិយាយតួកម្មដដែលនឹងឯងដូចយើងលាងដៃស្អាតដៃមិនមែនលាងដៃឲ្យគេស្រឡាញ់យើងទេមែនទេឥឡូវញាតិញោមប្រឡាក់ដៃញាតិញោមទៅលាងដៃហើយដល់ពេលលាងបដាគេថាឲ្យបដាដឹងចោចោអីទេដុសសាប៊ូធម្មតាទៅមិនបានដុសសាប៊ូអូបគេថាឲ្យចឹងណាតែយើងគិតថាអញលាងដៃថាឲ្យគេស្រឡាញ់បើសិនជាយើងថាលាងដៃឲ្យគេស្រឡាញ់ខុសទិសដៅហ៎ខុសទិសដៅហ៎ទិសដៅនៃការលាងស្អីគេធ្វើឲ្យដៃស្អាតធ្វើល្អគឺដើម្បីឲ្យចិត្តល្អឲ្យជីវិតយើងរស់នៅក្នុងសេចក្តីល្អវាមានអាក្រក់ស្អីវាបានយ៉ាងអូធ្វើអាក្រក់បានអាក្រក់ទេបើថាម៉េចថាម៉េចថាម៉េចអាឡ័យគេវាយវិញភ្លាមហ្នឹងមិនមែនឈ្មោះថាធ្វើអាក្រក់បានអាក្រក់ទេអាហ្នឹងមួយកម្មមួយផលមកវិញពាក្យថាធ្វើអាក្រក់បានអាក្រក់គឺបានធ្វើអាក្រក់ដែលកើតឡើងក្នុងចិត្តយើងនឹងឯងអញ្ចឹងបាននៅក្នុងសង្គមគេថាឃើញអាមនុស្សធ្វើអាក្រក់វាមិនដាច់ជួបអាក្រក់សោះឃើញទេ
khơi mình nước thua à cọ chết tầm miền thua à cọ tôi chưa là o tầm vĩnh ấy như thua ta là o với tôi chưa ở miền đôi kia anh thua à cọ ban là o tầm vĩnh vô chưa làm tiệt thua à cọ ban là cọ khăn nát để dướng mơ nghe kế của dân chê và chào kể từ ưu tiên họ chẳng á tao xua tha sẵn đa là chất nền nà à cọ sẵn đa là chất nẹ tự tu rôn ca chế rứa có sẵn đa là chất nẹ chê đa chìa sẵn đa là chất à cọ cái nế chế tần nà để phụ quân lãng đâm bay chế hãy chất nâng có việc cắt đào tử xí ta cắt đào kế rứa có cắt đào dương nồng họ dân tư vây bà hà kê tư xùm lạp kê sư thật ta chất ạc hiếp chiếc bát đây chỉ chất ạc rõ nâng cao nâu nâng nạ nà cao nâu nâng dân nâng vì tôi ta khơi nhà tần nâng ạ bàn dô lạ thà phía thá thơ ạc rõ bàn ạc rõ mèn đôi dân dô lạ thà riêng bàn chè riêng bàn chè cùng dây bì đương tự thơ ca nghe bàn lôi kênh dây thầm đà riêng bàn chè sạp bàn lư tập phân năng ấy anh đang thầm tập phân năng ấy phần bậc thầy riêng hay nó từ đó càng nghiêm bài đang rung xề phơi là o hay mình chơi tập ban sọc ấy nè rung sọc xề nhất phơi là o khá mình chỉ phải chạy đi dịch đây sọc là hô để đôi bộ phốt chẳng phơi từ là o tê và to tam thơ bạp là hô nó mạch phần bóng miền đại on chật rừng năng ấy phơi là o bỏ bỏ ông tê và to mình ai bấm plan bàn này tê và to ai bấm plan bàn riêng cài đôi chỉ pê đại bỏ ông cao chia khăn từ việt tí tá bỏ tê và toát ai cắt đầy cắt trường lột bán tay bóng plan xịt đầy lọ lột ớt bàn ăn tổ dô đo cho nịch nắng bàn tớp mua thầy dô thơ lọ bàn lọ đại thamai chong này dây rừng nắng chong tiên tờ rô bịa mùi để dân gặp bông thơ bốn nè thamai chong ở nhận nhóm thơ bốn dô xịt đầy sốc bạch chốc bọn đại thamai lược bịa khẳng đám tha y thẹ mô tự tệ bây chạ mô tự tệ nẹ thơ bốn á chúng ta riêng riêng sắp bài chặt nâng tiền khăn nông lộn ní nâng lốt đọt tì sắp bài chặt nâng khăn nông lộn ní mạch à lâu lực ưu tì ho nghe nghe để dân ai bị sọt bàn ưu tì ho tha dân từ sọt máy khớn cộng má hay nâng sợ trái nâng quạt khóa khát nâng khăn nông ca tù tù sư và phía bàn đấy chẳng ạ, dân mà nếu dân kịch bị chà nà thay dân ạ, miền cực còn nè chẳng dân chân thua vây mà dán, đâm bấy chui phú còn cho sốc nó tần nè, chui kê bạ sân ấy nè, ở đây như thế bạ sân ấy nè, sốc tần nè, bạ khoai khoai sân ấy nè nè, sốc rồi bỏ dân, cứ trông tí mùi khơi con tầm lây nơi chỉ vượt bỏ dân nó cạp bọn mình ọt bà giáo mình đi thay pra chi bà giáo đó nè đó, tây bàn phơi dương sợ bài chật cái nhé nâng bôn mên tên ạ tí pi nâu pê đài nẹ đài dương trâu chui xuống cua ban xịt đầy sốc sốc bò dương có cả lang thả bông non rồi bò ánh bán xóm xâm rạch nẹ đài ruộng tục ấy lỡ bán rùi phốt tục cao ớt chìa mụ tí tà nâu pê là nát bôn bà giang hà thả cạ rồi nè vì là nát á cạ rồi nè cạ rồi nè là nát ấy chong chui đọt chui cái ban xâm rạch mụ tí tá có cao ớt làng trị ố nâng xịt đầy sốc rồi bó kê nè à trong trị ố nông lục từng phí nè à nông lục nế nó cứ ố thỏng khơi kê bàn sốc nâng mỏ miên xịt đầy trị ố ấy chiêng ố nâng tiết đôi nẹ kla đôi gọt vô đôi ấy Dr. Rich nè Vic Richner nâng chẳng khơi gọt mơ cái vì ca khẳng kéo gọt phơ ca lòng bạc nắc tục cốt vô dù lòng phong xây phong ấy phong vẫn tay nó phải để gọt chui của mẹ bán gọt mình sẽ đầy sọc lời chật bỏ gọt anh nâng hạt đầy bỏ ông tha trị ô nông lộn nì phòng vẫn dân mơ bị khéo tới chương cá khơi tập bộ bại vẫn nâng chật bỏ gọt sọc nâng chật nẹ miền bồn chẳng đôi lục ấy mới tiết lục Scott nì Nelson đấy gọt nâng thlọp nô Hollywood gọt lụa trọp xâm bắt ở Hà Linh mà chui khmai dân nó cũng đồ xâm ràm nó sân miền chê vậy nè này xua tha chi vật bỏ quật á nó phê để quật rùm lực xà làng vinh vì phụ bốn viên miền này áp bà đã chê tần á nó phê để thơ trâu hơi ngay cơ hội mà thơ ở chật nâng trì ổ rít rì ọt tôn xà lạp viên nâng
à trệ o rị rê nưng ampơ lo đai ban phơ hay nô trong chiet nưng nưng ai chmua tha ithya motate hay đọ bon đai thưa ở chong ban ai chăng chi bon trệ o yu hay miên sịch đai sọp phlâu chật yu mọ hu vi ở khwa ở khwa hay đọ thưa bon tam tụm niêm hòl ngai jeung khwa lohot ta khwa lohot som lohot ai prem đăng ban sok na ao dương thế sông hoa là ngày mày nè mục sa mục sọc sông mày em lên nó sông thì đó ai sẽ đập bên đằng cái nó sông thì đó đừng à bên bên đằng tham tha ban chưa tầm rồi kha bờ sông ban vậy mà mát tít bờ sông ban á mà hà mày hay comment vào vô đây tụt ở sông cho nâng à tại vì sông ọt bàn tê vì bần thêm tê khóa lập lấy chật rừng sông sốc nâng á bờ sông lôi bàn sông lôi phi nền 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 nốt bàn nhịn nhô màu chu bờ sông bờ tha sông ở vạt sông thua sắp bàn tê à sông sốc mũi đạch hạt ọt bàn này tình đi à sông ọt bàn này sông mách lập bó để ai ao kê bán về tôi là khuôn ai miên mình chẳng ai nhìn nhau mình nó nhìn nhau và lộ cò chưa nhìn nhau mà ao dậy nghệ tục tê ăn miên tê tê kê tê sập liếm nó hôm lẻ lời gì mẹ nó đấy mà họ ấy sập pru hôm lẻ bạt miên dậy nè bà nào đi tê nè họ ấy ba nó nè đã tần nâng chân nhưng mà nó mong cối đạp chân tiến mà mình đăng luôn anh tham biên ấy ọt ấy đăng chân bàn thma bà dô là thô đây ờ nghĩa tô rô lan dân chùm đi ấy toàn chạy bạc phòng thở ọt miên tầng ọ bọt bì sao không cửa xa tích chiên nhận nhôm tầng ọ rừng rô lôi rô cả ọt miên tầng ọ đầm bay bằng cát business mui kỳ com riêng rob cho năm hay anh cần vô bịa bị lộn tích tha từ chỗ chơi chân mình phổn có đạp thôi vô lắm à lâu trang không mình đạp thôi vô môn một đài cốt này dây bị com riêng hốt cốt com thơ ca prạ khai rob bọn còn tay mà đây cốt ọt chơi hả cốt đây lực tật chặt cô nè còn anh nữa thưa tay chọn thưa ca công tập tập mai tô rô lục ta chui cô nó còn không anh băng trong ngóc anh tập bàn quân tập bàn lục ta nó thơm đăng nè chẳng mấy nó nhìn nhau à cùng so mà vô á nhìn nhau mình đập clip mùi vậy bây giờ cùng so mà vô tham ăn vậy á có thể đập tham áp bồ ru na cho lăng có thể cùng xong mà vô nè, còn đâu ta chưa chẳng ai bên tờ phơ mấy cũng oi cọt chứ bà có ở tầm dùl nếu bê để dùl thì bác lên chưa ai đường chẳng đối chứ này hai bàn sạch thiên nâng á mình mến chìa thông không ca ta đang sạch chạy thôi sạch thiên còn tay chìa xăm vô tờ thô mũi đặc nông chất cầm định nhận nhôm nâng oi bông bình xích đây là ô nó không lô kì dạ đó thế nào lô có tờ ra cứ chưa cần đập đây rồi bỏ bánh và nhà chân bởi dân nơi tay chỉ lẽ cần nạ sạch thiên là hốt mình ai khơi sạch chạy thôi và nhà dạy bà rẽ sạch thệ sạch thiên miên sạch thiên lô có tờ ra đây dường hào ta sạch thiên lô có tờ ra chân đài có bà tay sạch thiên nâng ban chỉ ca sạch thiên lô có tờ ra bước bà nhà thuộc cách khơi bác nó sạch chạy thôi rủi hỏi tu nơi tì bọc bằng nhà sạch thiên đặc nông dương là hô đó khư nở đây mẹ tập bằng năng này hay bởi dương nâu tập trâm sạch thiên nâng ọt chùm ra anh bằng nhá anh năng hạ tập bì bò rì sạch bò rì sạch chút chút đang chân sở rộp màu vĩnh vên chân ngay tình anh toàn bàn nhận nhóm xù ấy phóng vân chân bởi dô bì bìa thà tá trì ổn trì ổn mạch mình trích o nâng phó lê
ta dân dây tập thơ là ó với tôi tập ban phò là ó này dân ắt đau này thằng sờ này đây thà à thơ là ó tức ban phò là ó em phơ là ó khác mình chỉ bật chạy ở cả phò là ó phù là ó khóc ca khác bài mọt của mình này đôi đường tập bò dây thô prap nè chào tu có su thật cần nạp bên dây là ó chất là ó cần là khoa phải nhà tận tới gì khoa phải nhà không cam mơ cam mơ bộc cô vẫn là không chặt cốt lõ chim phơ lõ vẫn là dây kho mà nước nó vay bài mọt số tha tao ông phơ lõ chim bạch chay cắt phò lõ no men pe kha ông phơ lõ có chim bạch chay ở cắt tục đài anh tự vô thua men thế đó bởi dân vô tha tập phơ lõ ban phò lõ ắt vô thua vậy chẳng ắt vô mà tập phơ à cọ ban phò là cọ anh đang gọi vô này phù khinh phơ à cọ khla khla như này miền này dân bàn bịa dân giấy chân cá dân ọt kích đến chân tới phơ áo à sạch thiệt để bỏ dân nước việt ọt toàn sụp đứa con mình toàn chụp ba nước việt việt cầm ra khai ta trở lại sạch thiệt phơ cho phơ lắng đôi mình khơi dậy sọ dân bàn đôi à pu chỉ đôn môi tham mỗi nơi cái trẻ cả nắng đôi chị chào cọt pí hay côn cọt pí tới bôn bị cho xì mà nắng thà tục bôn thì đấy cái nấy bôn đập cả thân đấy cả thân cho lòng nhôm sợi đăng cho bà hay đập về tới chi sờ láng chi bị tràn với luôn sập tầng ó đồ luôn sập tầng ó cọt một chuột thà mà cọt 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 khâu chặt khăn dương mình ai tha dương mà chứ buộc đây sờ láng bảo hộ bục côn pi chào pi chẳng hay không nè ngay có tha cọt đang thật chưa bon tiền mạch cả đây phụ bon ấy có cọt phở này mà chồng chưa thả bon ấy có cọt phở phần ti mầm phớt bon ọt chui quạt kỳ đây ấy có cọt chồ bon ấy có cọt chồ chồ nam chung bần cọt phở đúng không có tha đó là pe cọt chưa tục làm bạn chẳng cọt đang rừng rô chưa bon mạch tiền cả sự thật tao vì thi để cọt phơ bón đang trâu ớt trâu ớt trâu tam mê kia để vào bột trong và điền ớt no bao nhiệt nhóm trong bàn lưới thử ấy thử thử ca mấy mà thử bón bàn lưới tê người người ta bao nhiệt nhóm trong trẻ ấy tao điền năng bọn này nào ở diện nhộm bạn nâng à anh nè clam mình bọn tâm prea được bọn nè ta thêm nè ta còn chơi business ấy con accounting law ấy còn chơi thế mà nước mình chơi phép gì bọn ta chơi ấy bọn mì kia bọn ta chọn chơi ấy sạp cục mà được bẹp nâng thì họ ta chọn vô bọn mặt thốn nó sạp cục cụ thuộc ai bị chăng chơi phật xé sao cũng nẹp phật xá rui rui tóc chơi à chăng chơi thôi business đào mồi nẹp thôi business yu yu tóc miên cầm nứt business thua tặng lại cả pí hẹt men cả pí bòn này chăng nhận nhom chập bán nhé bịa bòn nằng bịa bòn chăng nhận nhom tàu vật hàng ấy tàu bòn rồi có tàu bòn bon ọt bon ọt bon chà mày chứ bác pel để bon ọt bon nè pel để bon chụp bon mà vì bro bon phải làm mấy mà phải làm mấy phải làm mấy thay về ping chặt năng về ping chặt năng về chạy ad đôi sực đây sốc chẳng bảo chặt năng về ping chặt năng về chạy ad đôi sực đây sốc xong thì đấy no chẳng nhận nhôm đâu pel để khoa hay xong đi xong nữa thầu đang thay chặt năng khoa hay là chất khoa năng mến chất bọn này thảo riêng tiết năng khả năng prap cả lưỡi nè bọn bạch rồm toàn khơi nhé năng này là lần dây bì càng nghe không dừng cung chẳng bàn pha chẳng ta bùng vai bì ca cực bỏ nhận nhôm nắng ôi thơ bọn mến tên cắt bằng thoi bọn xa mà xa mày bọn mến tên chắc ạ bọn chui mà đưa mến tên chắc thơ tức khơi nhỉ mòn chà bộ rán còn dễ tới bon khai plư à bon thưa toàn phần này nữa
hà thập bốn khai phlư hẹ bốn mẹp chiếc cầu nâng hà thập bốn khai ngực hiểu lấy bốn khai là ngực ai nhận nhóm đăng thế chiếc khỏi tôi thực ca chỉ vua này chánh lắm mà xua tình mắt chồng tù na luôn cũng phòn mùi viếp ấy cắt chị ấy dân năng tâu phụ phút ôi khóa tại ả lớn năng ạ vẫn là mình bàn đây thật bạn để xa chết mốc ấy nè chẳng màn phụ ông thật if you want to know your future look at your present chẳng đăng ả nà cốt mơ ba chốc bọn đôi dưỡng bạc lá nó tự nào chú vứt chung ai dân mấy cái đòi cô mơ chung ai về mơ bà hai mà rồi mệt ấy mơ thử mơ khơi ta mơ lớ vì khổm mơ khổm tớ lờ nó chạy vì đây nhóm hẹp nhưng ta mơ cớm ấy vì ọt khơi lờ mơ lơ bấy vì ọt khơi khổm mày nè mà giang tiết mà nước dân với cha mơ là bỏ đem mơ khơi nó bây giờ dân đâu đấy dân khơi kia phố dân sẽ lăng tớ lờ đồ tớ đoàn lớ mình mơ lơ nà tiết mơ mà khổm chẳng dây thầm mà nước nó ọt chết rì rì chì môi nó à xây nó chết chết nó nghe sau đó máu xịt đây sẵn đó chia mừng cố đỏ ớt đồng năng ngài và năng cho khay lô miên xung nô xạ xù ấy chạy vào ông cừu chui chlai xong mẹ nam mô tân đi xa thụ tịnh miên đây tham mình vô sọp chì mùi năng tham ăn dây ê ai miên sức mình xa thụ bàn mên tham bà kho mày xa thụ ấy nữa phù nô bê để ăn một mà nì dây hói ấy mà bà ta xô mọi ạ mô tình yếm bên đây ta xô mọi trẻ ôn nâng ở vầy đẹp mà nì dây mô nâng cho mình hình chăng tại bây dân ọt ạ mô tình yếm bên đây ta tệ nhóm gần áo đốt cho mình vô sọ bè nâng bên đây chăng ọt xa thụ nâng tại bà ta bông không ai xa thụ ai tiên đề nhân nhóm ọt ọt vô phóng ạ nâng có mình lọ đây chăng mà xông xa thụ đề cao vì cao vô sọ lưu bằng nè xô mô tình yếm ờ, bạn chờ đợi đây.